tufuna tikambe za Bakili Muluzi TV. Bakili Muluzi TV wakhala akunamiza Malawi kwa zaka zambiri. Amapanga tima video take kumayika pa ujeni khangati kuti akuziwa za history ya Malawi wala mwina akuziwa zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Koma ndi munthu mmodzi amene saziwa zimene zikuchitika nda amangonamiza anthu, amangopanga zinthu for his own personal gains. Kutamwalira Chilima kumbuyoku wakhala kuyika tima video take lomayankhula za Chilima as if amankonda Chilima. Koma ngati ukumbukira bwinobwino kumbuyoku anakhala akunyoza Chilima ali moyo. Anditi maziwa kuti zonse zimene akupangazi sikuti akupanga kuti athandize Amalawi, koma iye kuti apindulepo. Why tunena choncho? Fanya kuti Chilima ali moyo amanena zambiri, amakhala akunena kuti Chilima si Malawi, amanena kuti kaya ndi Arafat, abambo ake kaya ndochokera ku Mozambique, amanena zinthu zambiri. Wakhala kunyoza kwambiri. Wamwalira Chilima then wakhala kunena za Chilima kumanena ngati kuti munthu jamamfunira zabwino koma pamene sizili choncho. Andi zonsezo amapanga chifukwa chakuti iyeyo wa Bakili Muluzi TV amangofuna kuti azipindulapo. Nde Amalawi amakayika ma video ake sikuti akufunira ndi zabwino Amalawi, koma amangofuna kuti iyeyo ndi amene azipindula. Ndifake zinthu zambiri zimene amayika zimakhala zoti zosakonda dziko lake la Malawi, koma kumangonyoza kufuna kubweretsa chidani ola chisokonezo ku Malawi. Ndi anthu tikambokangana ola kumenyana amene apindule ndi ndani? Ndi Bakili Muluzi TV. Ndi channel chimodzi chimene tena tichenjere kwambiri. And chinanso awumapanga pretend kuti akukonda Malawi, koma ngati muone zonse ma videos amene amayika kumbuyoko amatumidwa ndi chipani cha DPP. Fana zili zonse zimene amanena zimakhala zokhuza DPP. DPP mwakuti posayidwa pangotulutsa video zokhuzana kaya ndi chipani cha UTM. Anthu ndi ufulu osankha, kakhoza osankha Peter Mutharika, kaya Chakwera, kaya Daliso Kabambe, koma iye pano paita kuoneka poyera tsopano kuti amene akumatumidwa ndi chipani cha DPP. Andikosea kuti maziwa kuti atumidwa ndi DPP. Ndiye pano pafuka anthu ambiri atulukira amba kumunena akuzowa kuti tsopano asuwa zakudya ndiye watulukira poyera kuti awusapotadi chani akutumidwa ndi chipani cha DPP ndi Peter Mutharika. Tikuziwa zimene zozo. So amakamba zinthu ngati Amalawi akufunira zinthu zabwino, koma kunena chilungamo Bakili Muluzi TV safunirapo zabwino za Malawi. Chilichonse chimene amapanga ndi kunena is for his own personal gains. Basi kungonena lero kuti ka TV ka channel kake kachakasekedwa mumuona akulira fa kudalira kamene koko. Ni munthu osakonda Malawi. Kati muone mukati mupite channel kwa zina zonse zimene amanena amangonena zaka Kagame, Rwanda chakuti lusafunira bwino ziko kumeneko, kufuna kubweretsa mkangano mu ziko. Ndi anthu amathamangira umakaona ngati kuti akunena zinthu zoona kuti wapanga fufu. Ziti zabosa. Ngati sukunama bwanji utuluke umene uliko, utuluke uzinena kuti ujeni evidence ndi. Usamango yankhula zimene walota kaya kaona ja zinthu zowawa basi kuti ndimene zochitika ku Malawi sizimakhala bwino. Ndikonde ziko lathu Malawi. Aliyense ndi ufulu osapota chipani chimene akufuna. Apo kunena kuti za DPP iyayi nonse a opposition mukhale limodzi kumbuyo kwa DPP. Ukumbukira zimene amapanga a DPP kumbuyo chifukwa chana anatuluka DPP. Muna mwayiwala misewu yonse imene imakokoloka ichi mwayiwala. Mankhwala amene amavotera anthu amene ichi mwayiwala anthu. Then you think kuti mukavotera DPP anthu akavotera DPP ndi Mutharika Malawi isintha.
no Mtalika ndo omwe anthu ake ndo omwaji pebe mene zisinthe. Kabambe anachoka ku DPP uko, of course samafuni yako amafuna udindo, of course dana amene safuna udindo. Ngati munthu ufuna udindo kuti usinthe kwa Malawi ulu ndi ufulu. Ngati ukuona anthu sakufuna umapita ku chipani chimene anthu akakulandira. Ndifakana choka ku DPP kupita kuti ku UTM mwamwa amene kanamutana anamvotera. Sesa angabwere kuti panopa basi iye apange mgwirizana ndi DPP. You remember zimene zinachitika kukati pa MCP ndi UTM nthawi ya Chilima. So asiyeni a UTM apange zimene akufuna zimene zingathandize, osapanga force. Osamakakamiza tsogolero kuti iwende azipanga zimene wewe waziganiza ku nyumba yako basi azipanga basi. Apo ti Bakili Muluzi TV wanena izi basi ndisatire zimenezo, olo Kalindo wanena izi basi ndisatire zimenezo. Mmozi winaso ndi Kalindonso, Boni Kalindo. Ni munthu mmozi amene amanamiza sa Malawi kuti amalikonda ziko Malawi, koma no ndi munthu amangopanga zinthu for his own personal gain. Basi alibe nanu ntchito a Malawi. Akupanga zimene bodi zinthu zikumuyendera, he knows kuti akupanga ndalama ndifaka umabwera. Nakhala sapanga ndalama utanganga bwere pamene. No. De 10 musabusise iwe Bakili Muluzi TV ndi Kalindo tukuziwa zimene mukuchita. Tukuziwa amene akutumani tukumaziwa bwino. Musaone ngati Malawi sakuziwa. Panopa ndemuonekera kamba tukuziwa amene mukupanga. So osapanga force Malawi olazisogolera zipani kuti akhale pamodzi kaya ndi DPP. No, asiyeni ngati afuna kupita kokha kumasankho alesa ndi ufulu kasankha osati poti hayi polwani na Bakili Muluzi TV olo Kalindo wanena ndi basi tenti tumiza. No, apite Mtalika kaima paika ndi MCP. Kaena osawina, that's is okay, munthu umawina umaluza. Ndi tuone ngati ujeni ndani Peter Mtalika ngati akasinthe dziko la Malawi. Ngati kumbuyo anakanika kusintha. Kusintha anakanika. Ali just Minister of Justice kukanika kugwira ntchito. Ali Minister of Education kukanika kugwira ntchito. Wano pa wakhala pa president faja mkulu wake uja kwira no president this anakanika munthu. Ndifaka panabwera chakwera ndi ujeni, achakwera ndi house na house akanika. So Peter Mtalika okanika. Chakwera amvotera chakwera aukanika. Ndiye mufuna abwereso kwa ndani kwa Peter Mtalika mana kanika uchi. No. Usamapozesa Malawi. Nthawi yakwana panopa kuti senti votere munthu amene angasinthedi dziko la Malawi. Osati ungovotera munthu. And china chilichonse mene anganena DPP kama ne kuti kazasesa mtengo. No, zinthu even chipani chilichonse mene chingabwere sikuti zinthu zasintha. Mene zinali 5 years, 4 or 5 years ago. No. Kumumene kufunika kuti munthu msogolere abwere rate ya inflation izakhale controlled. Sikuti zinthu zisasintha koma zinthu samangokwera siku ndi siku zimene tikufuna. Bazitenga muna chaka oleza ni chaka koma usali daily zinthu kumakwera. Kwamene tawa ndine kuti ayi ndine Peter Mtalika kwa DPP ndikangolowa ujeni ndizasisa zinthu mene zinali 5 years ago. Mene ndiboza asanamiza Malawi. Anazikanika nthawi imene ndifeka anamchosa. Chakwera sapo zikanika ndiko sewa awawa taona. Mtalika chakwera osipewe ina kuzuwapo. Then nthawi yakwana anthu kuti Malawi afutere munthu amene akufuna. So Bakili Muluzi TV osamauza opposition parties kuti akhale limodzi ndi DPP. No, sizimakhala choncho. Iwe ulibe mphamvu imene yoyo. Asogolera aja asiye apange decision by oka ali ndi ma brains. IDF and brains aganiza mina akuzoonera zinthu. Koma usakakamize kuti apa ajoinane pamodzi ndi DPP osapita ku PPP ola ku UTM kuti bwanji ufune na apito. No. Olonga sakufuna osamabwera amanyuza hayi bwanji suna kutumizana pamodzi ndi DPP zimakhala choncho. Nenkazati manena zija zimene zonse asiyena apange ma decision pa iwo okha. Akuziwa chimene akupanga. So Bakili Muluzi no osamanamiza tikuziwa zonse chimene kupanga for your own personal gain. Basi usaposesa Malawi yayi. Iweyo ndi Kalindo nonse ndi mthana amodzi tikuziwa zimenezo. And panopa Malawi ambiri atulukira.
ndifake sopano amba kukunena because they know kuti ndi wabosa ndikalindo nzakoyo chimozimozi then paliso mtanyiwa uko tikuziwa zimene zonso ndi msaphunzitsa Malawi mongoyika zinthu zaboza zopanda evidence basi